Auch die Seinen, die Zigeuner. Im Reuss Royce. Pachivalo rom sas o Jules Brenna. Chi bisterdas peske manushen. Janelas romanes o romanipe tai vi o bavimos. Jilabelas tai bashavelas zurales shukar. Ande kado video ov andas la media te dikhen o romano choripe. Pendas lenge ke edukacia si te avel, ale si te ankerel pe vi o romanipe tai o identiteto, sar ande sako nacia vai manush si. Sostar me chi mulem bokhatar sar tsigno romano shavo, sas e romakuro yal mande. Amen but verzia arakhlam katar tu avilam. Tu vai san turko, vai anda Eurazia, vai ruso, vai rom, vai anda shvaitsaro. So si o chachipe? Sostar tumen chi roden tumenge avriso, ke amen tai me penav ke chachi mul tumen. Mange nai o dilipe ando shero so me sim tai katar me avidem, kado dilipe si le gazhenge ando shero. Sar kai si e legenda pal tute, kai tu pendan la vai kavre manush pendela pa tute, o Jules Brenna rakhajilas po 11-to juli, ai vai ando Vladivostok, Mongolia, vai pe sibiritsko inzula Sakhalin. Lesko dad sas dopash francuzo, dopash shvaitsaro, leski dei dopash rusoika tai dopash rumunitsko romni. Shai penes amenge so si chachipe? Io, sostar te na. Kado so sas pendino pa pe mande, me shuan chi pendem. Ale shuan chi penava ke nai chachipe, ke chachipe. Sa si 100% chachipe so si pendino pa mande. Me mangav mange ke kado si sa chachipe, ke me shuan chi mandav les. Pe chi soske love pe kadi luma. Nai siv tumenge. Tu vorbis 15 vai 16 chiba, na 11. Numa 11, a? A, numa kamelas te kerel tuke shukaripe. Te soske 11 chiba si kola chiri deia ki shib? Bisterdas. A, me chi janav. Me si man yek zurales nasul dialekto, vi ando francusko, vi ando anglicko. Ande sako chiba, chi janav katar avel. Mandar avel. Me mai dur kerava filmuri, ale na kade but, te avel ma vrama te kerav buchi pala lumiaki naciaki organizacia. I'm going to devote to this work for the United Nations. Oh, no. Oh, yes.